Cuando una mujer se enoja contigo y te deja de hablar, los primeros 3 días es algo a toda madre. No te habla la señora, tú dices, ah, cabrón. Tampoco no, güey, hasta se te como cuando te bajas del avión que se te destapan los oídos, ah, cabrón. Empiezas a oír los pajaritos y la chinga, todo oyes, güey. Porque antes no oyes nada más que eso, güey. Pero ya cuando, chingao, sí oigo yo bien, o sea, escucho a toda madre, güey. Los primeros 3, 4 días todo va bien. A la semana, porque los hombres somos dependientes 100% de las mujeres. A la semana tú ya quieres platicar, güey. Pero somos tan pendejos los hombres que queremos contentar a la mujer con unas frases así de tiernas. ¿Vas a seguir así, mamona? Señora, entienda que para eso uno ya es mucho decir, ya, quiero estar bien. Y ella no contesta, güey, no contesta. Y tú te le quedas viendo. Síguele, estás muy bien, estás muy bien. Sigue así sin hablarme, porque me vas a hablar a huevo, Yo aquí vivo en esta casa y a huevo me vas a hablar. Y cuando tú me hables, te voy a mandar la chingada. Así como tú a mí, igualito, vas a ver. Ella sigue viendo la televisión, ni te pela, güey. Ni te pela. Una semana, 10 días, güey, ya son un chingo, güey, porque ya te cansas de andar comiendo hot dogs en el Oxxo y la chingada. Y ponerte los calzones, güey, y luego los volteas y los para atrás a veces. Entonces, le dices, ella llega viendo la tele, ella, y tú llegas y, ¿vas a seguir así o qué? Te hablo, no te contesta, güey. Te estoy hablando. Escúchame lo que te estoy diciendo. ¿Vas a seguir así? Me vale madre, nada más quiero saber. ¿No me vas a hablar? No me vas a hablar, ¿verdad? ¿No me vas a hablar? No, pendejo, si no te contesta quiere decir que no, ni siquiera te va a decir no, no te va a hablar, no, ¿estás pendejo o qué? No te va a hablar, güey. La mujer sí sabe lo que quiere, no te habla, ni el no te dice. Porque si te dice que no, ya se gancha, güey. Entonces ella sabe, no le contestes a este pendejo, que se chingue. No me vas a hablar, pendejo. Cuando yo quería hablar, no querías hablar, ahora te chingas tú, no me quiero hablar. Todo eso está pensando ella, güey. Se entretiene ella misma y ya ves cómo les... Y luego ya pasan muchos días y andas desesperado de a madre. Voy a salir hoy en la noche, Nunca sales, güey, porque es un pinche mandilón. Voy a salir hoy en la noche, no sé ni a qué voy a llegar. ¿Quieres saber a dónde voy? Aunque quiera no te voy a decir, no te voy a decir. Ya me voy, no sé a qué hora llegue. Y te vas, güey, la vieja no te contesta nada. Saliendo de tu casa le hablas a un amigo, güey, 2. Oye, güey, vamos a echarnos unos... No, güey, aquí está mi vieja, chinga madre, hombre. Acabas en la farmacia de Guadalajara, que es la que abre de noche, güey. Tomándote un Suerox y leyendo la revista de esa fama, güey. Que si Lupita D'Alessio, que si Vicente Fernández, la chinga. Para llegar en la noche, güey. Y nada, no te pelan, güey. Ya andas desesperado de a madre. Ya me voy a trabajar. La vieja... Dime que, y luego pendejo, güey. Dime que Dios te ayude. Dime que Dios te ayude. Dímelo. Me voy a trabajar. Dime que Dios te ayude. Y tú de pendejo te estoy hablando. A ver, volteame a ver para que me oigas. O sea, te oye con los oídos, pendejo. No tiene nada que ver que te vea. Porque uno, a ver, ven, volteame a ver. ¿Me estás oyendo? Y tú la agarras así. Volteame a ver y la vieja así viéndote así. Con la mirada perdida, güey, así. Le puedes hacer así, no parpadea, güey, la vieja así. Dime que Dios te ayude y no te dice. Y tú solo le haces, que Dios te ayude, a huevo me vas a decir. El colmo de que el güey está desesperado es que se va y te dice, síguele así, te vas a ganar un Oscar, chingón tu actuación, A mí no me es pendejo, nomás te voy a decir una cosa y escúchame bien, quiero que me escuches bien. Señora, esto que voy a decir es la cúspide de la desesperación. No hagas esa pendejada, por favor, porque se cagan de risa en cuanto te sales. Y para demostrártelo, en la noche que tú llegas, ella está súper bañada, perfumada, con un negligé cachondón. Esté como esté, ya tienes 20 días que nada, güey. Entonces, la abstinencia hace que se te nuble la vista y la ves buena, güey.
Te juega una mala pasada la pinche abstinencia, güey. Es la misma que has tenido ahí 30 años, cabrón. Pero ya, cabrón, porque la abstinencia y el que no te, que te ignore hace que es uno pendejo, güey. Es uno pendejo. Entonces está acostada ella así, güey, viendo la televisión, con el cabello así. O sea, primero pone el cabello y luego se acuesta para que le quede todo. Y pasa en medio de ti y de la televisión con una iglesia así. Ah, chingada. Y tú ni la celulitis le ves, así, cabrón. Cambiándole al control así se acuesta, así, y todavía saca la piernita así como cachondona. Y tú la ves así, güey. Quieto, Canelo, quieto. La doña está enojada con nosotros, Canelo. Pero si ya pasaron más de 20 días te va a decir, estoy enojada contigo, Canelo no me ha hecho nada. Es cuestión de que le des un poquito de chanza. Es cuestión de que le des un poquito de chanza. Te invito a que te suscribas a mi canal y no olvides activar la campanita para que te lleguen videos y acuérdate de compartir.